שלום עליכם! דעם זיבעטן נאוועמבער מערקן מיר אפ דעם געבוירן-טאג פון פרץ הירשביין, א נאוואטארישער דראמאטורג און א פארברענטער רייזנדער, וואס האט בארייכערט די אידישע ליטעראטור מיט זיינע לעבעדיגע באשרייבונגען פון פארשידענע לענדער און קאנטינענטן וואו ער איז אויסגעווען. און געבוירן געווארן איז הירשביין אויף זיין טאטנ'ס וואסער מיל נישט ווייט פון גראדנא. אנגעהויבן צו שאפן האט דער יונגער שרייבער אין העברעאיש, אבער נאכן באזוכן ווארשע און דער באקאנטשאפט מיט י ל פרצן איז ער נישט באלד ביסלעכווייז אריבער צו אידיש. זיין ערשטע אריגינעלע פיעסע אין אידיש אויף יענער זייט טייך האט הירשביין געשאפן אין 1906. שפעטער מיט צוויי יאר קומט ער קיין אדעס, וואו אויף דער איניציאטיוו פון ביאליק און באריס שאפיר ווערט צונויפגעקלאפט די דראמאטישע טרופע אונטער דער לייטונג פון פרץ הירשביין, אויפן יסוד פון דער רוסישער דראמאטישער שול, מער באקאנט ווי הירשביין טרופע. דער צוועק פון דעם נייעם אידישן טעאטער איז געווען צו שפילן ליטערארישע פיעסעס און אויפהייבן דעם קינסטלערישן ניווא פון אידישן טעאטער. אינעם רעפערטואר פונעם טעאטער זענען אריין הירשביינ'ס פיעסעס די נבילה, יואל, תקיעת כף, ווי אויך פיעסעס פון שלום אש, שלום עליכם, דוד פינסקי און אנדערע מחברים. די טרופע האט געשפילט ביזן יאר 1910 און זיך צעפאלן. אין 1914 איז אין ניו יארק געגרינדעט געווארן די טעגליכע צייטונג דער טאג. פרץ הירשביין ווערט דארט א מיטארבעטער און דרוקט דארט דעם גרעסטן טייל פון דעם וואס ער האט שפעטער געשאפן, ביזן לעצטן טאג פון זיין לעבן. אין 1918 זענען ארויס אויף דער בינע די צוויי בעסטע פיעסעס זיינע, דעם שמידס טעכטער און די גרינע פעלדער. זיי האבן אריינגעבראכט א פרישן שטראם אין דער אידישער דראמאטורגישער ליטעראטור און אוועקגעשטעלט די אידישע טעאטער-קונסט אויף א הויכער מדריגה. אין 1925, צוזאמען מיט זיין פרוי דער דיכטערין אסתר שומיאטשער, פארט ער ארויס אויף זיין צווייטער לאנגער רייזע, וואס האט געדויערט פינף יאר. ער איז דעמאלט אויסגעווען אין דרום אמעריקע, יאפאן, כינע, אינדיע, ארץ ישראל, סאוועטן-פארבאנד און אין פארשידענע אייראפעאישע לענדער. זיינע רעפארטאזשן האבן זיך געדרוקט אין די אייראפעאישע אידישע צייטונגען און אין אמעריקע אויך. די רייזע שילדערונגען זענען ארויס אין באזונדערע ביכער. זיך אומגעקערט פון די רייזעס, האט הירשביין זיך גענומען צו א נייעם געביט פון שרייבן, צו קינסטלערישע זכרונות און גרויסע פראזע ווערק. צווישן די פאפולערסטע ווערק אין דעם געביט איז געווארן זיין ראמאן מיינע קינדער יארן און אין גאנג פון לעבן. זינט סוף 1940 באזעצט זיך הירשביין אין לאס אנדזשעלעס. די לעצטע דריי יאר האט דער שרייבער געליטן פון א שווערער קראנקהייט. געשטארבן איז פרץ הירשביין אין 1948 אין לאס אנדזשעלעס. אנטשלאפן געווארן. ס'טאגט שוין באלד. נישט מיטגעהאלטן מיט אונז דעם משמר. הלוואי שלאפט ער זיך אויס און האט חרטה. אז א מענטשן ציט אזא באהאלטענער כח אוועקצוגיין. ווי די תורה, דארט איז מנוחה. פארוואס קען ער נישט איינזיצן? ער לאזט זיך פון דאנען כמעט אין אנהויב זמן, וואוהין ער וועט קומען ווארט מען נישט אויף אים. שלאפסט, לוי יצחק? געמיינט דו שלאפסט. איך בין ניט געשלאפן. וואוהין גייסטו, לוי יצחק? גייסט זוכן א ליכטיגן בית מדרש? בעסערע אידן? הא, לוי יצחק? ניין, ס'איז ניט דאס. אט דא אין בית מדרש, אין אלע פיר ווינקלען, גאט'ס חסד. ס'ליכט פון אמת איז אומעטום, מען דארף עס נישט גיין ווייט זוכן. ס'ליכט פון אמת איז אומעטום, אבער זוכן דארף מען. וואס איז די איילעניש? ווארט פיצקל. פארנעמט זיך שוין א טאג. ווי פארבלאנדזשען. ווער עס זוכט דעם אמת געפינט אים. הייסט עס אידן נישט ווייט. דא נישט ווייט וואוינען אידן. ביסט א אידיש יונגל. איר האט געמיינט אז נישט? קומט, כ'וועל אייך פירן. כ'וועל אביסעלע זיצן. א קאפעלע זיך אפרוען. וואוינסט ווייט פון דאנען? און דארטן! קיצלט אין הארצן, הא, שטערע? וואס וועט די מאמע זאגן אויף דעם וואס דו ביסט געקומען העלפן זעצן? די מאַמע, איר אַרט נישט. און אַז דו וועסט בײַ נאַכט אַרויסקומען, וועט איר אויך ניט אַרן?